Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 21-мӗш 30-мӗшӗсенче черетлӗ фестиваль иртет. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччинин ҫуралнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ытти ҫулсенче иртнӗ фестивальсенчен кӑҫалхи мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ-ха, малалла кун пирки тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр сире. Итали – опера ҫӗршывӗ. Ку уйӑх вӗҫӗнче Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери фестиваль те кӑҫал итальянла иртет. Уявра палӑртнӑ пур опера та Итали композиторӗсен хайлавӗсем. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сценине унтан килнӗ ӑстасем пуянлатӗҫ. Чӑваш Ене ари шантаракансен ҫӗршывӗнчен виҫӗ дирижер килет. Вӗсем Дон Паскуале тата Отелло оперӑсене ертсе пырӗҫ. Севильский цирюльник оперӑна та Италире хатӗрленӗскере лартаҫҫӗ. Чӑвашсенчен унта оркестрпа хора ҫеҫ явӑҫтараҫҫӗ. Сӑмах май, ку спектакле куракансем яланах кӑмӑллаҫҫӗ, ӑна пӑхма тӗрлӗ регионтан та килме палӑртнине пӗлтерчӗҫ яваплисем. Ахальтен мар Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне Раҫҫейри чи лайӑх фестивальсен йышне кӗртнӗ. Хальхинче куракансем малтанах «Мадам Баттерфляйпа» киленӗҫ. Фестивалӗн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – бассен концерчӗ. Ҫакна пӗлтӗр 21-мӗш ӗмӗрӗн тенорӗ арт-проект куракансене килӗшнипе йӗркеленӗ. Хальхинче хулӑн саспа юрлакансем те куракансене тыткӑнламалла. Проект авторӗ программӑна классикӑсӑр пуҫне Максим Дормидонтович Михайлов репертуарӗнчи халӑх юррисене кӗртнӗ. Концерта Мускаври тӗрлӗ театрта ӗҫлекен юрӑҫсем хӑйсен хитре сассисемпе илем кӳрӗҫ. Яланхиллех фестиваль гала-концертпа вӗҫленет. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.